Sa mga pangenot na bareta, apat gadan anom irido sa magkakasuway na diskwido sa Sorsogon, Albay, Asin, Camarines Norte. Lakdang pansiguridad kanaw si Bicol para sa Semana Santa kasado na. Department of Agriculture sa Bicol naghahanda na sa posibleng epekto kan tag-init sa rehiyon. BRP Antonio Luna kan Philippine Navy nagbisita sa Albay. Asin kawa-kawa hil sa syudad nin Ligaw patok na pasyaran ngunya na Semana Santa. Maray na hapon, Lunes, Abril 3, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadamugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Apat gadan anong irido sa magkakasuway na diskwido sa Sorsogon, Albay, asin Camarines Norte. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Naidara pa man kuta sa ospital, alagad binawian man sa naning buhay ang 26 anyos na si Patrolman John Julius Abiliano, kan 2nd Mobile Force Battalion Company Bulan, kan Sorsogon Provincial Police Office. Kan makabangga ang pigmamanehong motorsiklo sa outpost kan Barangay Buenavista, Irusin, Sorsogon, pasado alas 2 ning maagahon kan Sabado, Abril 1. Sigun kay Police Major Jan Angelo Romeroso kan Irusin PNP. Gikan ang biktima sa Barangay Santo Domingo asin pasiring kuta sa Sendang Kampong nga ni mag-duty. Alagad man tang pigbabaybay ang tinampong sakop kang Barangay Buenavista. Nawaran inining kontrol sa manibela na nagresulta sa nasambit na aksidente. Lagi po, meron po mga aksidente niya. Ay, yung po kasing pagka, biglang, yun, curve. Pali from straight po, biglang magka-curve. Medyo, kaya mabilis po ang maneho. Starting po, mabilis po ang maneho. Pagdating po doon. Nakapatente na ang bangkay kang biktima sa Sendang Residensya. Sa Bulan, Sorsogon, pasado alas 4 ning maagahong kamparehong aldaw, gadan man ang sarong rider makalis na makabangga ang pigmamanehong motorsiklo sa kasabat na truck sa tinampong saop kang Barangay Pabrika. Binisto ang driver kan truck na si Elmer Gliponeo, 36 anyos asin residente kang Barangay Utabi sa parehong banwaan. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kang otoridad dapit sa aksidente. Sa Pulangi, Albay, gadan man ang sarong empleyado kang NGCP na binistong si Juanito Butak Jr. kan maaksidente ang pigmamanehong truck sa highway na sakop kang Barangay Balangibang, poko mas o menos alas 8 kasubanggi Abril 2. Susug sa impormasyon, mantang pigbabaybay ni Butak ang nasambit na tinampo. Nawaran inining kontrol sa manibela rason sa pagkakabangga kan truck sa puuning kahoy na nagresulta man sa iyang pagkagadan. Binalo pa man kuta idara sa ospital ang biktima, alagad ini ang pigdeklarang dead on arrival. Sa Labo, Camarines Norte, saro naman ang kumpirmadong binawian ng buhay. Anong man ang irido kan maaksidente ang piglulunadang delivery truck sa tinampong sakop kang Barangay Malangkaw, Basud, pasado alas 8 kan Sabado, Abril 1. Binisto ang nagada na driver na si Ricardo Santos, kang Nueva Ecija. Mantang tulos man na idinara sa ospital ang ibang irido, na suminapo maning seryosong lugad sa maniba-ibang partikan sa indang hawak. Galing po sila ng Santa Elena, Camarines Norte. Doon po ay nagbebenta po sila ng produkto po nila na sibuyas from Nueva Ecija. Ngayon po, dinaanan nila, nag-overtake sila doon sa isang maliit na van. Upang doon na po sila na gano'n na yung pala po ay wala na silang preno. Iniwasan nila yung van. Pagkaiwas nila doon sa van, yun na po na na bumangga na lang sila doon sa mga road barrier ng ng kalsada. Yun na po, tumawag na po sila doon. Sa presente, pigaasikaso na kang kapamilya ni Santos ang mga dokumentos nga ni maiuli ng bangkay kang biktima sa Sendang Residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Magayon na panahon, lauman ngunya na Semana Santa sigun sa Pag-asa. Detalye sa report ni Carmelo Balla. Ngunya na Semana Santa lauman ang mainit na panahon sigun sa Pag-asa.
32 grados sentigrado ang temperatura sa bilog na reyon. 38 grados sentigrado naman ang heat index na naitala ni Dangunyan sa ng Aldao. Kaya pinag-iingat ng ganang publiko sa maraot na epekto kay ni sa salud na pwedeng magresulta sa heat stroke. Magtag-init yung paabot na naman nga itong naputan na habagat southwest monsoon. So, kan nag-terminate na itong northeast monsoon, so po na nga kang inapot ang tag-init. Paglilinaw sa nakan pag-asa, mas kinangani tag-init na, yaon man girara ang mga posibilidad nin mga kalat-kalat na pag-uuran, pagdagoldol asin pagkikilat. Dahil man pong importanteng lakaw kita, dahil na muna kita magbabad sa initan. Then kung talagang maluwas kita, magdaranin po ang proteksyon siyempre sa init. Madurar ang summer, sundo na bulan nin Mayo. Mientras tanto, may nanotaran man ang pag-asa na low pressure area o LPA, alagad iniana sa luwas pa kan nasyon sa sur na parte kan Mindanao. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Department of Agriculture sa Bicol naghahanda na sa posibleng epekto kan tag-init sa sektor nin agrikultura sa rehiyon. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Sa kahalabaan tinampusakop kan Barangay Tamauyan, Legazpi City, pigbabalad kan 70 anyos sa si Tatay Napoleon ang sa iyang mga inaning paroy. Mas kinangani alas 12 na ninudto, pigtsatsagaan niya daan hanggang na maubos ka balada ang nasa 25 sako niyang paroy. Sabi niya, mas kingani paborable ang panahon, dipisil man girarayda sa party niya, ang labing init urog pang maedad naman da siya. Mag-iringat na sana. Ang pagmay na ito na, nagparadari sa kabasan. Yung masanaan. Sigun kay Lovelia Guarin, tagapagtaram kan Department of Agriculture Bicol, preparado naman sinda sa negatibong epekto kan tag-init sa sektor kan agrikultura. Katunayan, igwada sindang mga asistensyang pigtatao sa mga paraoma na pinakaapektado kan phenomenon. May mga pagtiripon man da sindang pigkukundisir, kaiban mga paraoma nga ni maiedukaran ini sa mga tamang lakdang nga ni degayong maapektaran kan tag-init. Nakita na magtanom ng mga flood tolerant rice kung mauran or drought tolerant na mga varieties naman kung araw kaning tag-init. Apwera sa mga paratanom, nagtatao man asistensya na hensya sa may mga atama na hayop. Magayon din ngunyan na tag-init, baga itong technology hydroponics. Tapig tutulad man yan kang DA kung sain da isa daga pigtatanong kundi na gagamit baga ng technology na tubig itong pigtatanaman kan mga tinanong araw kan lettuce, asin itong mga urban agriculture na pigtutulod min. Sa ibong kaini, laom ka na hensya na daiman magrabe ang mga paraoma sa riyon sa negatibong epekto kan tag-init sa nasambit na sektor. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Lakdang pansiguridad kan OCD Bicol para sa Semana Santa kasado na. Asin kawa-kawahil sa syudad nin Ligao patok sa mga bakasyonista ngunyan na Semana Santa. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate.
Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. BRP Antonio Luna kan Philippine Navy nagbisita sa probinsya kan Albay. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Alas 4 kasubagong aga kan mag-abot sa Albay Gulf ang pinakabagong naval vessel kan Philippine Navy na BRP Antonio Luna FF151. Antes mag-abot sa Albay, gikan muna ang barko sa Mavulis Island sa Batanes. Sigun kay Commodore Joe Anthony Orbe, ang pagbisita kan BRP Antonio Luna FF151 sa probinsya, parte sa naman kan kampanya ninda na Oplan Bantay Layag, na obhetong mapakusog pa ang presensya kan Naval Forces sa national maritime boundaries. Kasabay kay ni, ipigbida man ni Orbe na nagpantulo sa Naval Surface Fire Support sa Rim of the Pacific Exercises o RIMPAC, ang BRP Antonio Luna FF151, Agosto kanakaaging taon. Ang RIMPAC ay ang pinakadakulang international maritime warfare exercise na pigigibo sa Rubes sa kada 2 taon. 2025 and one in 2025, one in 2026, ito na yung mga corvettes natin. No, corvette siya, although mas malaki siya dito sa ating frigate. No, mas malaki siya, mas powerful in the sense na mas marami siyang surface to air missiles, tapos ang launch system niya iba, vertical launching system. Yun ang kanyang capability. Ugma man ang tagapagtaram kan Naval Forces, Southern Luzon si Lieutenant Regil Gatarin sa pag-abot kan barko sa probinsya. Maski kaya siya, bilib sa makabagong barkong pandigma kan Pilipinas. Sa Albay Gulf, pinapakita natin sa ating mga kababayan na ang capability ng Navy is nagmo-modernize na. So kung mapansin nyo, itong barko na ito, isa sa mga pinaka-modern ship ng Philippine Navy, sa arsenal ng Philippine Navy. Ito. Matapos kan pagbisita sa Albay, nakatalaan na magbalik sa pagpapatrolya ang BRP Antonio Luna FF151 ngunya na hapon asin pasiring na sa sur na porsyon kan nasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Lakdang pansiguridad kan Office of Civil Defense Bicol para sa Semana Santa kasado na. Detalye sa report ni Miriam Manalili. All system go na ang paghahanda kan Office of Civil Defense o OCD Bicol para sa pag-obserbar kan Semana Santa. Sigon sa tagapagtaram kan ahensya, nakabandera na ang Blue Alert status kan OCD Bicol. Pira sa mga tututukan kan OCD Bicol ang dagsa kan mga biyahero, ang mga mauruli sa probinsya, asin mga bakasyonista. Blue Alert ibig po sabihin kaan, higher, mas mataas na coordination. So ibig sabihin dapat po mas makaskas ang palitan tapok ng impormasyon para makatao po kitang report sa national office. And ini-expect na po na dakol na number 1, mga taong mag-aayuno at pupunta sa iba't ibang mga simbahan. Pangalawa, yung mga turistang pupunta po dito sa ating rehiyon. And pangatlo, yung mga pasahero po na dadaan po sa Bicol papuntang Visayas and Mindanao, and yung galing naman Visayas and Mindanao papuntang sa iba't ibang parte ng Luzon. Apwera sa Blue Alert status sa laog kan ahensya, dagos man ang sa indang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno, partikular na sa mga Disaster Risk Reduction Office in kaso magkaigwang emerhensya. Ang satuyang mga LGUs and mga national government agencies, specifically yung mga response agencies natin, ay naka-ready and may mga naka-standby na assets para po in case na hindi naman po natin hingi na merong isang major untoward incident or yung mga natural hazards po ay naka-ready po ang satuyang DRRM Council. Rin-recommend po natin na palagi lang po tayong may hotline number ng mga lugar na pupuntahan natin dahil po madali po nating makukontak.
Mientras tanto, sa pigpaluwas na Lenten Guide Advisory kan APSIMO, pig-aabisuan ang gabos na LGU sa probinsya nin Albay na maglatag ning lakbang pansiguridad sa durasyon kan Semana Santa. Pira sa mga ini ang paglaag nin ambulansya na handang mag-akuder anumang oras asin maski anong emerhensya, asin maglaag nin personahe na mga tutok sa mga tinampo, magin sa mga karigusan siring nin mga resort na posibleng dagsaon nin tao. Abiso kang otoridad sa publiko maging rigmat asin maingat sa pag-obserbar kan Semana Santa ngani makalikay sa anuman na peligro. Para sa mga baretang tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern. Kawa-kawa Hill sa syudad nin Ligao, patok sa mga bakasyonista ngunyan na Semana Santa. Stations of the Cross na makukuha sa nasambit na pasyaran, saro sa mga pigbibida sa lugar. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Gikan Goa Camarines Sur, nagtuyo sinda Lola Lolita asin Nanay Jocelyn sa Kawa-Kawa Hill sa Barangay Tuburan, Ligao City kan Sabado. Mawut kay adanindang mapasyaran ang lugar mantang dikit pa sa ng tawo. Piglalao kay anindang dadagsaon pa ang pasyaran ngunya na Semana Santa. Apwera sa preskong duros asin gayon kang Kawa-Kawa Hill. Napagdesisyonan danindang magpasiring sa lugar. Huli sa makukuaman digding Station of the Cross. Nasakto nanggad sa pag-obserbar kang Semana Santa. Magayon ang mga hilingon, yung mga ni Jesus. Yan ang dapat maano midigdi, implementar mi sa iya na makaabot kami usapan. May kaya huna ko, may kawa ya kung dakula. Ito palan, ipingaranang kawa-kawa. Labi sa Sangatos Metro man ang babaklayon antes makaabot sa ika-14 o pinakahuring istasyon na iyuman ang paglubong sa hawak ni Jesus. Apwera sa padikit-dikit ng pagdagsa kang mga turista, may mga mababakal naman digding manlain-lain na memorabilia. Sa mga bisita po sa Ligao, sa Kawa-Kawa, huwag niyo pong kakalimutan bumili ng souvenir kasi dito sa amin, mura po ang souvenir. Tapos mabibigyan po namin kayo ng discount, ganun po. Kasi po, kami po mismo yung gumagawa. Saro sa mga pigdadayo tuyong Semana Santa ang Kawa-Kawa Hill. Sigun kay Tatay Jesus, halawig man ang saindang naging preparasyon, apwera sa paglinig, saro-saro man nindang pigpintura ng mga ribulto, aminadong mapagal, alagad sigun kay Tatay Jesus, parte naman inikan sa iyang debosyon. Bukas po ang samuyang pasyaran, ang samuyang Station of the Cross, bukas po para po ini sa mga tao na gusto mamurpasyar digdi sa Kawa-Kawa, asin tuyang kan Station of the Cross, mag-attender lalo na po sa mga nagbibisita sa iglesia. Imbitado po kamo gabos. Sa ibong kaini, asigurasyon ni Tatay Polidario, yaon manggiraray ang saindang pagirumdum sa publiko. Naugaliun manggiraray ang pagsulot ng face mask, urug pang yaon man liwat ang humakang COVID-19. Sa mga maut na magpasyar, 20 pesos sa naman ang entrance digdi. 10 pesos man sa senior citizen, asin libre sa mga aki, mantang libre man ang cottages sa laog kang pasyaran. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!